Hey, good afternoon everyone. So, I will discuss now about conduit bending. Okay? So, before na ko i-discuss is ato sang ilailahon or identify atong mga tools and materials needed for the activity. First is of course our pipe bender. Since we are using, we will bend 1/2 EMT. That's why I'm also using 1/2 EMT bender. Okay? 1/2 EMT bender for 1/2 EMT conduit. Okay? For 3/4 gamit po ka og 3/4 nga bender. Okay? So depende na sa imong bender kung unsay iyang mga markings. Pero ilahi ni sila depende sa inyong bender. Sa kaning ka bender naka mo na atong hook, kanina atong shoe, mo na atong 30 degrees, 45, 60, and 90. Full bend dire is 90. Okay? And then, naka-label na tanan dire. 1/2 EMT bend, EMT, so this is for 1/2 EMT, the degrees na po dire. And then, naadan ni siya, sa pikas side is, siya arrow. Itawag kong 5 inches take up. Sabot, muna imong take up at 5 inches. Muna po imong amount to subtract. Okay? Dayon, sa pikas po, sa center, take note diri ni nga arrow, dapit sa imong hook. Kani nga arrow. Muna yung arrow tawag. And then, naay arrow po sa center. Sa other nga bender, this is star ni sa uban bender. So, diri arrow lang yung gibutang. Okay? Muna yung second nga mark. Sa kaning nga bender, maura niyang markings aside sa imong angles. Okay? So, ako sa then aside aning bender, kailangan ta og atong measuring tool, push-pull roll na to, push roll, dayon mas maayo if natay spirit level, okay, kanin siya, magnetic ni siya nga spirit level, mas advantage siya kay modikit ko sa atong pipe, sa atong conduit. And then, of course, natay marking tool, and then atong conduit nga atong event kanisa. Okay? So i-discuss na ako daan ang akong about sa pagbend. Naman goy standard nga computation, okay? Assuming mo ni atong full length man atong tubo, full length, natay full length nga tubo. Assuming mo ni full length sa tubo. Taas man atong tubo about 3 meters man kanisa. Okay? So if na kay plano nga gasundon. For example, ako lang giblang ang pikas na side. Ang pikas side is 200 mm. Gi-height na ako kay depende na kung unsa din nga height ang pikas, okay? Dire sa tamang focus. Ang first objective is kung naa kay i-target nga height nga 200 mm ang imong 90 degrees bend dire, mo atong giingon nga gitawag stub. Kani nga height dire mo na tong stub na to. Ang dire pikas, gikan dire pa dito mo na tong tail, okay? 90 degrees na siya, full 90 using our EMT bender, okay? Target natin is 200 mm. 1/2 man yung EMT nga conduit, okay? So, natay standard nga ginasunod sa computation. Morning standard sa bender, okay? According to the manual sa bender. So, natay conduit size. Atong size sa conduit is not kung RSC 1/2 lang magsugod 3/4 of 1. Pag EMT sa EMT lang basihi 1/2 ka magsugod, si RSC is gitapan lang sa 3/4, okay? Si 3/4 RSC gitapan sa 1, si 1 RSC gitapan sa EMT, okay? Pag start lang sa 1/2, mura na imong angay i-remember si 1/2. Mag-start din ka sa amount to subtract at 5 inches ni, 5 inches plus 1, next is 6 inches, plus 1, plus 2, plus 3 lang. Sunura lang, 1, 2, 3. Next is, muna, kanira akong gina-remember. Dili na ko ga-remember ano pa. And then, next is, plus 2 is 8 inches imong amount to subtract, plus 3 is 11 inches pang-abot sa 1/4. At 1/2 conduit nga empty, 5 inches imong subtract, 3/4, 6 inches imong subtract,
1 inch, 8 inches yung subtract, pag 1 and 1/4, 11 inches yung subtract. Take note, anak, kaya mo na itong gamiton. Since 1/2 lang itong gamiton nga kung tuwid o GMT banda, dirita mo gamit. Kaya itong basihan, okay?